Preparación para cada día de la consagración. Yo me dedico y consagro al Sagrado Corazón de nuestro Señor Jesucristo. Le entrego mi persona y mi vida, mis acciones, penas y sufrimientos, para no querer servirme de ninguna parte de mi ser, sino para honrarle, amarle y glorificarle. Esta es mi voluntad irrevocable, ser toda de Él y hacerlo todo por su amor, renunciando de todo corazón a todo cuanto pueda disgustarle. Te tomo, pues, corazón divino, por el único objeto de mi amor, el protector de mi vida, la seguridad de mi salvación, el remedio de mi fragilidad y de mi inconstancia, reparador de todas las faltas de mi vida y mi asilo en la hora de la muerte. Sé, por tanto, corazón bondadoso, mi justificación, para con Dios Padre, y aleja de mí los rayos de su justa indignación. Corazón de amor, en ti pongo toda mi confianza, pues, aunque todo le temo de mi debilidad, todo lo espero de tu bondad. Consume, pues, en mí todo lo que pueda desagradarte o resistirte. Que tu amor se imprima tan profundamente en mi corazón que no pueda jamás olvidarte, ni verme separada de ti. Te ruego encarecidamente, por tu bondad, que mi nombre esté escrito en ti, pues yo quiero construir toda mi dicha y mi gloria en vivir y morir como esclava tuya. Amén. Meditación, día 10. Presta atención a mi lección de amor. Hijo, mi divino corazón es hoguera de amor para todos los hombres. Si sientes frío, acércate a mí, te calentaré dulcemente. Si te sientes débil para continuar por el camino estrecho y angosto que te lleva al cielo, acércate a mí que te haré fuerte. Si sientes dudas de que en verdad estás viviendo de acuerdo a mi divina voluntad, acércate a mí, te daré certeza de que todo lo que estás haciendo es de mi agrado. Hoy, deja quitar la vellida. No me digas nada. Solo mírame, adórame y alábame. Solo presta atención a mi lección de amor. El amor a mi divino corazón debe ser un amor de gratitud. Te he llamado. No he tenido en cuenta tus miserias, tus debilidades. Te he llamado porque temo que seas arrancado de mi regazo paterno. Te he llamado porque te amo. Que seas lanzado al precipicio y tu alma se pierda. Agradéceme, porque el raudal de mi misericordia y de amor que he tenido contigo. Agradéceme, porque aún sin ser el mejor de mis hijos, te saqué de las cosas del mundo. Suscité en tu corazón el deseo de caminar en dirección hacia mí. Por eso dentro de ti hay deseos de trascendencia. Agradéceme, porque hoy de nuevo te has encontrado conmigo en la soledad de mi sagrario. Hoy, de nuevo a pesar de tu cansancio, de tu fatiga, de todas las ocupaciones del día, has venido a mí. El amor a mi divino corazón ha de ser amor crucificado. Hijo, no tengas miedo a la cruz, no rechaces el sufrimiento. Mira en tu corazón, aún hay manchas y residuos del pecado. La cruz es un medio para yo poder purificar tu alma. Es un medio para poder acrisolarte y refinarte como oro y plata. Para yo subir glorioso al reino de los cielos, sufrí los dolores más acérrimos de mi sagrada pasión. ¿Acaso me bajé de la cruz? No. Hijo mío, anhelaba exhalar mi último suspiro y cancelar la deuda que todos los hombres habían contraído por el pecado. Por eso, aprendí a sufrir con amor. No te dejes arrebatar las gracias y las bendiciones que trae consigo el sufrimiento. En mi corazón hallarás todo. En mi corazón experimentarás el verdadero amor. El amor a mi divino corazón debe ser fuerte y vencedor. No te dejes
amilanar y vencer por el enemigo. Me tienes a mí, que soy el león de Judá. Yo te protegeré. Clama en tu aflicción, y yo te libraré de tus angustias. Hoy, pídeme que te haga fuerte en tu debilidad. Hoy, domina tu temperamento, tu voluntad, y deja que el reinado de mi sagrado corazón vibre en ti. Hoy, hazte fuerte y por medio de las armas poderosas de la oración y del ayuno, derrota a Satanás, que lo único que quiere es separarte de mí, atraparte en sus garras y hundirte en los abismos más profundos del infierno. Sabes, quiero ser de ti verdadero apóstol de mi sagrado corazón. Por eso no te detengas, continúa la marcha para que seas vencedor. El amor a mi divino corazón debe ser amor ardiente. Ya lo has comprobado. Las criaturas no te pueden dar un amor perfecto. Si buscas consuelo en los hombres, siempre tendrás vacíos en tu corazón. Ya has entendido que solo en mí tu corazón rebosa de paz. Solo en mí encuentras la verdadera libertad. Si tristemente buscaste amores humanos y te lanzaste al fuego de las pasiones, pídeme perdón. Repara por tus pecados y sumérgete en la llama ardiente de mi sagrado corazón. Te sentirás morir de amor. Desearás tener alas de águila para volar por la inmensidad del cielo azul y encontrarte conmigo. No te detengas, acepta mi llamada de amor. Hazte apóstol de mi sagrado corazón y te sentirás útil en un mundo saturado de injusticias y de ingratitud. El amor a mi divino corazón debe ser insaciable y progresar sin interrupción. Imita mis adorables virtudes. Si quieres, pídeme que embellezca tu corazón con las virtudes de la humildad y de la mansedumbre. Si quieres, pídeme que derrame sobre ti lluvia de gracia, lluvia de misericordia. Si quieres, pídeme que haga una limpieza absoluta en tu alma. El agua viva que brota de la fuente de mi divino corazón penetrará dentro de ti y quedarás más blanco que la nieve, quedarás más luciente que una estrella que embellece el cielo en las noches oscuras. Ámame, no desvíes tu mirada de mí. Ámame como si fueses loco enamorado de mí. Amor divino, pero también que tu vida espiritual siempre vaya en ascenso. Crece cada día más para que las puertas del reino de los cielos se abran de par en par. Algunas veces lloro y me lamento, porque alguno de mis hijos, que me han conocido y han tenido un encuentro personal conmigo, el demonio les pone la zancadilla y caen. Mi corazón agoniza. Soy crucificado de nuevo. Soy azotado con crueldad. Por eso firmo un pacto de amor conmigo en este día. Sé mi cirineo y prométeme que, con mi ayuda, serás cada día mejor. El amor a mi divino corazón debe ser amor de transformación y de imitación. Conozco tus luchas, tus combates interiores. Todo lo sé de ti, hasta aquellos pensamientos furtivos y pasajeros que intentan desviar tu mirada. Hasta aquellos pensamientos que corren dentro de ti y tratan de opacar mi luz divina. Deja que te transforme espiritualmente. Deja que te tome toda tu vida como barro blando en manos del alfarero, para hacer de ti una vasija consistente. Imítame, que soy Dios de perfección. No te consideres tan débil e impotente como para no caminar por las sendas de la santidad y de la rectitud. Hijo, deja que mis palabras produzcan en ti deseo de cambio. Quiero llevarte una conversión perfecta y transformante. El amor a mi divino corazón debe ser amor de abandono en mi divina voluntad. Hijo, si estás dispuesto a heredar el reino de los cielos, vive de acuerdo a mi divina voluntad. No camines en contravía a mis enseñanzas. No te desvíes ni a derecha ni a izquierda. Camina en línea recta. Sé que algunas veces te cuesta morir a ti mismo. Algunas veces has creído que los hombres pueden suplir todo lo que hace falta en ti, cuando he sido yo el que te ha formado en el seno de tu madre. Cuando he sido yo el que ha soplado su
hálito divino en ti y te ha dado vida. Vive en un completo abandono en mí. Nada te sucederá. Nada, absolutamente nada te faltará. El amor a mi divino corazón debe estar acompañado de paz interior. No dejes que la turbación e inquietud entren en ti. Si por desgracia descendieran sobre ti cumbres, borrascosas, huracanes o fuertes torbellinos que intentan desplomarte, sumérgete en la herida abierta de mi sagrado corazón. Ella es el camino que te conduce a mi sagrado corazón. Recuerda que el sagrario, lugar donde vivo, ha de ser para ti oasis de paz, océano de misericordia. Como sé que tienes muchas obligaciones para cumplir hoy, puedes irte en paz, dichoso de haberte encontrado conmigo. Pero mañana te esperaré porque tengo otra lección más para darte. Yo estoy buscando almas generosas que se hagan apóstoles de mi sagrado corazón. Y por ventura, ya te he encontrado. Terminamos con un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria. Padre Nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.